Azul d aḥmayan fell-awen. Azul, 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 azul. Ad ken-rreɣ ciṭuḥ ar deffir. Ad ken-rreɣ ciṭuḥ ar zik-nni. Zik-nni, ad d-nmekti ciṭuḥ. Amek akken i s-yenna winna? Ur s-yenna ara. Acu akken i d-yeǧǧa winna? Ur d-yeǧǧa ara. Ihi ad d-ǧǧeɣ nekkini. Meqqar d nekk ad d-ǧǧeɣ. Ur d-ǧǧin ara. Ad d-neǧǧ nekkni. Ula ɛer cfiɣ. Asmi akken ikurdan sɛan cclaɣem. Ikurdan s les moustaches. Nerwa lḥif a ddin Ṛebbi. Tilkin, ula ɛer s ufiẓu. Tilkin ttlusunt afiẓu. Ula ɛer tella tilkin s les mini-jupes. Abba, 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 ṭṭfeɣ-tt-id ad tt-rreɣ. Sṭerḍqeɣ d ara ddin baba. Ṭaq. Ula ɛer telsa, ula ɛer tilkit s upadilifu. Ṭṭfeɣ-tt-id. Abba, abba, abba. Ḥbes din. A ddin Ṛebbi n baba. Hop. Ah, am uqerdun, ah? Zzit uzemmur. Ah, tilkin s ufiẓu. I lweqt-nni, ah. Ha, mačči d kennemti i yettlusun afiẓu, d tilkin. Mačči d kenwi irgazen i yettaǧǧan cclaɣem d ikurdan. Sagi tuɣal kenwi i yettaǧǧan cclaɣem. I kunemti, i kunemti i yettlusun afiẓu. A tilkin. Amek i k-is-yenna winna? Ǧǧa tesweɣ yiwen ubaqiq. Ay asmi teǧǧel tlekket, yenna-yas ukurd ad kem-aɣeɣ. Ba, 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 sefruyeḍ a Ḥmed Aberkan. Ad d-rnuɣ wayeḍ, ihi, ad d-Ḥmed yessefruy. Ay asmi terɛed ur tewwit, ɛamayen ur d-tefka tiqqit. Ḥeqq Ṛebbi, keččini, a Ḥmed Aberkan, ad ččant-iyi tinzarin-iw. Mwah! D sslam. S anwa ad d-yas? D iẓẓan ara d-yas. Ulac wa ad d-yas. Personne. Win ibɣan ad d-yas, ad d-yessiwel ar uportable. Mačči, mwah! Ulac mmaḥ. Asmi teṭṭes taɣaṭ d wuccen. Ih, nekkni zik teṭṭes taɣaṭ d wuccen, yernu ur tt-yečči ara. Ɛad ktaɣ-d yiwet teqsiḍt. Asmi nettaker tiyuzaḍ di Lqahra, di taddart. Yella yiwen uqcic, ad yerḥem Ṛebbi, d ameddakel-iw, iruḥ ar yiwen n wexxam, yuker tayaziḍt. Aḍur, bab n tyaziḍt-nni yeṭṭef-it. Yeṭṭef tayaziḍt-nni. Winna amakar-nni yejbed, enfin, mačči d amakar, puisque nekkni lweqt-nni mačči d takerḍa i nettaker, d tuddma i d-nettaddam. Ijbed. Bab tyaziḍt-nni yewwi aɛenqiq-nni, winna yewwi-d akk lkur-nni. Eh oui, zik-nni. Uccanen, izmawen, timajini-ten-id kan amek gan. Ulac-iten deg wasmi d-kecmen Iɛerbuben. Il y a plus d'izmawen i tmurt taqbaylit deg wasmi d-kecmen Iɛerbuben. Ajedɛun n leqbuḍ. Ajedɛun n leqbuḍ, d acu-t wagi a Ḥmed Aberkan? Ad k-d-slen yinselmen. Talafsa m sebɛa iqerra. Acu ssiɛqa-agi d ɛad terniḍ akka? Tabeɛ, ssneḍ kan ibẓiẓen d widak i isehlen. Qqaren-ak, uccen qqsent warẓaẓen, yerra urfan ɣef yibẓiẓen. Ajrad. Ḥemmlen-t waɛraben. Ajrad, ad setten-t am lkawkaw-nni salé yewwan di barbecue. Azraraq. Azraraq, aḥeqq Rebbi, nekkini ɛyiɣ ttaṭṭafeɣ-ten-id. Di lexla, ad t-afeɣ yecɛel, yecɛel di terga. Akka ad ffɣeɣ kan akka ar uqur, ad t-afeɣ yecɛel, ččant d trisiti. Syin i d-nulfa trisiti s uzraraq. D talampult, ad t-id-ṭṭfeḍ akka ad yecɛel. Ad tettwaliḍ yeẓra, c'est un plaisir. Qqar-as azraraq. Lbururu. D imiɛruf. Ay a ssiɛqa, yenɣa-yaɣ Bexxu. Mi nuddi tiqerracin, ad yečč lapin-nni, ur ẓriɣ isem-is s teqbaylit, taqerract ad tt-neqqar, ulac acu d-neṭṭef. Ur d-neṭṭif iẓiwec, ur d-neṭṭif tabuzegrayest, ulac d acu d-neṭṭef. Tifirellas. Ihi, ay afrux ifirellas, ad k-ceggɛeɣ awi-d ttbut, ɛli i t-igan aɣawas, ad as-degdeg. Tifirellas. Tifirellas. Ulac-itent akk tura. Tifirellas existent ara akk tura. Les hirondelles. Il y a plus d'hirondelles. Tmurt taqbaylit. Il y a des Arabes. C'est tout. Il y a plus d'hirondelles. I leɛnaya-k, wellah ma llant. Tifirellas, icek-itent, acḥal i cebḥent, ulac-itent. Ah, ya lukan. Ah, ya lukan! Ad k-tawi anẓad deg uqerruy-ik. Ah, ya lukan! Ad k-yawi anẓad deg uqerruy-ik. Anwa wagi? Anwa? Afrux n yiḍ. La chauve-souris. Makken ara tettafeg, lukan ad d-ters ɣef uqerruy-ik, ad k-tawi anẓad, ad temmteḍ azekka-nni. Tu es sûr, a Ḥmed Aberkan? Je suis pas sûr, akka i d-nnan. Nnan-ak lukan ad d-yers ufrux n yiḍ. La chauve-souris. Qqaren-as seg Iwaḍiyen, enfin, lǧiha-nni n Iwaḍiyen, Buɣni, qqaren-as amceɣlal. Ih, amceɣlal i s-qqaren, ih. Wala ibennun akken taxxamt n wakal, kif kif am, yettɛici kan deg yiḍ. Deg yiḍ kan i yetteffeɣ, deg uzal yeggan. A lukan ad k-yawi anẓad deg uqerruy-ik, azekka ula ad temmteḍ. Ha, a Ḥmed Aberkan, ur tteffeɣ ara deg yiḍ. Anwa i k-d-yennan akka? D inselmen. Ah, ya ddin Ṛebbi. Atan wwḍen-d iberriqen. Ux! Ah, ya ddin Ṛebbi. Wwḍen-d iberriqen. Ay iberriqen, ad Ṛebbi ken-id-ixelqen. Meɛna ttemmaten. Imir, imir. Ah, mačči d iberriqen i d-iwwḍen a Ḥmed Aberkan. Acu d-iwwḍen? D ibellirǧen. Ah, wi icebḥanen-nni, ah, widak-i. Et justement, widak tura acuɣer akken d icebḥanen? Inselmen ur ḥemmlen ara ibellirǧen. Xaṭer ttemcabin ar ɣur-sen d icebḥanen, s iqenduren icebḥanen. Ibellirǧen-agi, imsex-iten Ṛebbi. Oh! A baymi, lukan ur ɛeddan ara Iṛumyen di la Kabylie, ur xeddmen ara ixxamen-nsen msakit. Mi d-yewwḍen ibellirǧen, ipuṭuyen n trisiti, ibennun leɛcuc-nsen di Tbuqart, di Cɛayeb, un peu partout di la Kabylie. Lukan ulac ipuṭuyen n trisiti i bnan Iṛumyen, ur ttilin ara ibellirǧen. Akka i bɣan inselmen. Safi, la Kabylie texla, ur nesɛi ara akk iɣersiwen. Bnan leɛcuc ɣef ipuṭuyen n trisiti. Oui, bnan leɛcuc ɣef ipuṭuyen, yerna ḥercen. Ẓriɣ mi akken ara ruḥen, ttnejmaɛen deg wasif, xeddmen tarbaɛt deg wasif, ttdimarin. Incroyable mais vrai. Mačči d le RCD, mačči d le FFS, wigi ur ttemcabin ara akk. Ih, ttemsefhamen. Yewweḍ-d unebdu, ya ddin Ṛebbi, aẓɣal, iṭij, lmeḥla, aman ulac, trisiti ulac, arẓaẓen. Ya ddin Ṛebbi Muḥemmed, ẓḍec ay yettɛeggiḍ ɣef iqerrayen, ẓḍec, acu ẓḍec tagi? Ẓḍec, ẓḍec. Ur k-yettaǧǧa ara akk ad teṭṭseḍ. Akken ara d-yekker, bla Ṛebbi-k ma teṭṭseḍ. La journée kamel, netta ad yettɛeggiḍ, zzz, ama d tameddit yemmut. Ad d-iruḥ wayeḍ diɣ azekka-nni. Izerman. Ha, ha, ur tteffeɣ ara, izerman. Tiɣerdmawin. Tiɣerdmawin yerna d tidak akka. Tid sɛant tajeḥniṭ akkagi, ad k-teww tjeḥniṭ-is. Meqqar axir ay aqbu. Tura ifuk zzhu, kulci iruḥ. Times n waḍu. Mi tḍelqeḍ kan akka tettwaliḍ tɛedda-d, ad k-tesker lḥayat-ik. Ulac la sieste, ulac azniq, ulac alemsir. Ṣaḥa ya Ṛebbi, ṣaḥa. Ṣaḥa ya Ṛebbi, ṣaḥa. Iɛraben sya, times n waḍu sya, les scorpions sya, izerman sya. Amek ara xedmeɣ a ddin Muḥemmed? Amek ara txedmeḍ? Ruḥ ad txedmeḍ tizizwa. Ruḥ ad txedmeḍ tizizwa, ay. Twalaḍ ara iweḍfen-inna? Iweḍfen d iberkanen, tiweṭṭufin i s-teqqaren. Iweḍfen d izeggaɣen, d iweḍfen iṛumyen i s-neqqar. Izeggaɣen-nni neqqar-asen lɛesker iṛumyen. Kksen nessawal nekni zik. Lɛesker iṛumyen, iweḍfen izeggaɣen, neqqar-asen lɛesker iṛumyen. Xam iqewqawen. Aḥerbebbu. Acu d aḥerbebbu-agi? Tazermammuct. Acu tazermammuct-agi diɣ? Amulab. Acu diɣ? Tenɣiḍ-aɣ a Ḥmed Aberkan. Ẓriɣ tazermammuct. Lukan ad d-teɣli ɣer lkas n waman ad tesweḍ, ad temmteḍ. Wellah ar d ṣṣeḥ, wellah ar d ṣṣeḥ. Parce que tazermemmuct, qqaren-ak d taɛessast n wexxam, lameɛna lukan ad d-teɣli ɣer lkas n waman, ad tesweḍ deg waman, ad temmteḍ. Yella wi yemmuten déjà, neɣ ur ẓriɣ ara. Akka i d-nnan yinselmen. Wi zwaṭen keččini. Nekkini mazal ur sliɣ ara. Ugadeɣ ad mmteɣ ma sliɣ nekkini. Sɛan les cobayes anda si nwali. Ah, yekkat ciṭuḥ ugeffur. Leḥcic d azegzaw. Ẓriɣ d acu d-innulfan? Iɛuras. Ah, tettetteḍ iɛuras? Ah, ya axeṣṣar-iw. Tettetteḍ iɛuras, ya. Ay axeṣṣar-iw, ay axeṣṣar-iw. Tsetḥiḍ ara tettetteḍ iɛuras, tettneḥcam ara, tettettem iɛuras. Tigi d tilawin i yettagin ad nečč iɛuras. Wama nekk ḥemmleɣ-ten. Lhan, i d-tserkmeḍ deg waman, s umessak. I d-tekkseḍ daxel s umessak. Kunwi nesɛa les moyens. S umessak akka i d-tekkseḍ ad tettetteḍ. Tireɣlin. Abababababab. Tireɣlin ur ttader ara akk. Nesɛa tireɣlin. Anda llant treɣlin deg wasmi d-wwḍen iɛerbuben, deg wasmi d-wwḍen yinselmen? Ad tekkseḍ tireɣlin, sɛant akk le poison. Tireɣlin, ulac tireɣlin. Poisonint akk. Amek ilaq ad tissineḍ? Qad Rebbi, tireɣlin, tamurt-nneɣ teččur d tireɣlin, jamais nečča tireɣlin. Ilaq ad teɣreḍ, tissineḍ amek ad tekkseḍ tireɣlin. Ah, ok. Rebbi, ilaq ad ɣreɣ, ad ɣreɣ taktabt n Leqran. Ulac tireɣlin daxel. Ulac tireɣlin daxel Leqran. Ah oui, ulac, ulac. Ur existint ara treɣlin. Ad nwali amek ara nexdem ihi. Ad nwali, ad nwali. Ad nwali amek ara nexdem, ad nwali, ad nwali, ad nwali. Ihi ad kkseɣ tizwal. Ma tufiḍ inijel, nekṛeh-it akk s Iqbayliyen, skerhen at Waɛraben. Inijel d win i mi qqaren akkenni, ha? Yufa-d ssebba. Yewḥel. Yeṭṭef-it inijel, yufa-d ssebba yewḥel. Kkes akkin inijel-agi. Qad Rebbi yettak-d tizwal ay acek-itent. Ad k-qqareɣ, yufa-d ssebba. Yiwen, iɣli ar inijel, yewḥel, iruḥ ara ar lxedma, ibba yekkes inijel-nni, ulac tizwal. Qad Rebbi tizwal anda nniḍen akk ttnuzunt. Ad twaliɣ dagi di Fransa tizwal ɣlayit. Ulac tizwal. Illa lḥiḍ n lparpa. Tasulla, ulac tasulla, tekfa. Izgaren. Ḥader ad tadreḍ izgaren. Wa ɣaren widak. Ḥader ad tuɣaleḍ ad tadreḍ izgaren. Ttader ara akk. Bac ad tṛebbiḍ izgaren. Ulac tafunast, ulac azger, ulac. Personne. Tiɣeṭṭen. Drewceḍ neɣ? Amek ad tefkeḍ arraw-ik ad ksen tiɣeṭṭen? Ula ad tefkeḍ ad ɣren? Amek akka, akka, akka? Akka, akka, ad ruḥen ad ɣren neɣ ad ksen tiɣeṭṭen? A weddi, ad ruḥen ar lakul, mi d tameddit ad ksen tiɣeṭṭen, ulac deg-s. Ulac tiɣeṭṭen. Tettḥeccimeḍ iman-ik keččini? Arraw-ik qqaren ad ksen tiɣeṭṭen. Mais tu es malade. Amek zik nekkni neqqar nekkes tiɣeṭṭen, ayefki, ssiɛqa, lxir Rebbi. Kečč tuɣaleḍ ar zik-nni. Ulac zik-nni tura. Isemmeḥ-iyi ur d-nniɣ ara. Iwakraren. Ah, widak lhan, mi d-yewweḍ lɛid, ad t-id-taɣeḍ. Ur ttṛebbiɣ ara deg uxxam. Ttṛebbiɣ deg uxxam. Hebleḍ neɣ? Ad d-taɣeḍ tixsi, tesɛa akraren, ulac tixsi, ulac ad tesɛa akraren. Mi d-yewweḍ lɛid, ad k-t-id-awin waɛraben, ad k-t-id-zzenzen. Di Ǧelfa, ad k-t-id-awin, ad k-t-id-zzenzen. Ttṛebbi ara keččini. Anef-asen i warraw-ik ad ɣren lluɣa lɛarabiya. Ad ɣren lislam. ديننا، الجزائر بلادنا. Akka ṣafi. Akka. Akka a gma, akka. Akka, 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 akka. Yelha, yelha, yelha a Karim. Ah, wagi, wagi yelha, urgaz-agi. Yenɣa, ha? Vraiment, ziɣ taki teqwan, inatna. Qwan ibaṭaren, live-agi, qwan ibaṭaren, am ttad nwala. Qwan warraw n leḥram. Nniɣ-ak, nekkini, nniɣ-d, ma d keččini, ayagi d-nniɣ, ma tebɣiḍ ad terreḍ ar uqerruy-ik, yelha, ma tebɣiḍ ad terreḍ ar utertur-ik, ḍebber aqerruy-ik, ay aqbayli. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.